byose ni ingaruka z'intambara yatangiye ku itariki ya 28 Gashyantare mu mwaka wa 2026. Ni intambara iri kubera mu burasirazuba bwo hagati, kabiri intambara ihanganishije Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Israel ndetse na Iran, ariko bikanagendana n'ingufu z'umurengera z'igisirikare cya Iran gikomeje kugenda cyerekana muri iyi ntambara ku rwego rukomeye cyane. Bikaba biri gutuma rwose ibikorwa bya peteroli byose bikomeza kugenda bihungabana ku rwego rukomeye cyane, aho ibiciro bikomeje kugenda bitumbagira ku rwego rukomeye cyane. Muri kano kanya ibihugu 32 byo bimaze kwemera rwose kurekura ngo tugunguru tugeze kuri miliyoni 400 twibikomoka kuri peteroli, no kugira ngo bikomeze kugenda biziba icyuho kibikomeje kugenda bihagarara, kubera ko iyi ntambara ikomeje kugenda ku rwego rukomeye cyane ifata indi ntera. Bikaba ngo byamaze kwemeza ko rwose tuno tugunguru tugeze kuri 400 twibikomoka kuri peteroli tugomba kuba turekurwa kugira ngo twifashishwe n'umundi muri rusange. Ni inkuru turi buze no kwifatanya nuko rwose Korea y'Epfo ngo ntiyemeranya na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nyuma y'uko rwose Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitangaje ko ngo zishaka kwambura intwaro z'ubwirinzi Korea y'Epfo muri rusange. Ndagira ngo ntizimbye amagambo twihuse cyane twerekeze muri izi nkuru ku buryo burambuye. Ni amakuru menshi cyane agiye atandukanye nzakomeza kugenda nkugerezaho ku gihe 5 kuri 5. Ni inkuru itari buze kuba ndende, turaza kugenda dukomozaho gato kugira ngo tugende turebera hamwe updates zihutirwa cyane cyane kuri iyi ntambara yo mu burasirazuba bwo hagati. Ibihugu binyamuryango by'ikigo mpuzamahanga cy'ingufu International Energy Atomic Agency byafashe umwanzuro wo kurekura utugunguru miliyoni 400 tw'ibikomoka kuri peteroli byazigamye mu rwego rwo guhangana n'itumbagira ry'igiciro cyabyo ku isoko mpuzamahanga. Uyu mubare ntumenyerewe mu bihe bidasanzwe, kuko mu ntangiriro za 2022 ubwo Uburusiya bwashozaga intambara kuri Ukraine, ibihugu byo muri IEA byarekuye utugunguru miliyoni 180, Leta Zunze Ubumwe za Amerika nazo zirekura utundi miliyoni 180 twazo bwite. Igiciro cy'akagunguru k'ibikomoka kuri peteroli ku isoko mpuzamahanga kimaze kugera ku madolari 120 bitewe n'intambara Amerika ndetse na Israel bihanganyemo na Iran kuva ku itariki ya 28 Gashyantare mu mwaka wa 2026. Mbere y'iyi ntambara cyari munsi y'amadolari 70. Iran ikomeje kurasa mu bihugu byo mu burasirazuba bwo hagati birimo ibirindiro by'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kandi yarahiriye guhagarika ubwato bwose butwara ibikomoka kuri peteroli bunyura mu muyoboro wa Hormuz, keretse ubw'ibihugu by'inshuti. Ibihugu Iran iri kurasamo birimo Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, United Arab Emirates, Arabia Saudite, Qatar, Bahrain, Kuwait ndetse na Iraq. Isobanura ko igamije gusenya burundu ibirindiro by'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko kandi gashinjwa no kwibasira ibikorwa remezo bya gisivile birimo inganda zitunganya ibikomoka kuri peteroli. Umutwe w'ingabo zidasanzwe za Iran IRGC ufite intego yo gufunga burundu umuyoboro kugeza igiciro cy'akagunguru cy'ibikomoka kuri peteroli kigeze ku madolari 200, ariko kandi Amerika yawuteguje ko izawurasa bikomeye cyane nukomeza kwitwara uku nguku, cyangwa se ngo nukomeza gukaza iyi ntambara. Mu gihe hari impungenge ko igiciro kizakomeza gutumbagira, kuri tariki ya 11 Werurwe mu mwaka wa 2026 ni ku munsi w'ejo, ibihugu 32 byo muri EIA birimo Amerika, Ubwongereza, Ubufaransa, Ubudage, Ubuyapani ndetse n'ibindi byiganjemo iby'Uburayi byemeranyije kurekura utugunguru miliyoni 400. Umuyobozi wa International Energy Atomic Agency yitwa Fatih Birol yagize ati ibihugu bya IEA bigiye gushyira ku isoko utugunguru miliyoni 400 tw'ibitoro kugira ngo bizibe icyuho cyatewe n'ifungwa ry'umuyoboro wa Hormuz. Fatih yagaragaje ko nubwo iki cyemezo kigiye kuba igisubizo ku isoko mpuzamahanga, igikenewe kurusha ibindi ari uko umuyoboro wa Hormuz wakongera gukora nka mbere kugira ngo ibikomoka kuri peteroli biboneke nta nkomyi. Nubwo bigaragara ko rwose utu tugunguru ari twinshi, abahanga mu by'amasoko y'ibikomoka kuri peteroli bagaragaza ko iyi ntambara ikomeje, umuyoboro wa Hormuz ugakomeza gufungwa twashira mu gihe kitageze no ku kwezi. Umuyoboro wa Hormuz unyuramo hafi 20% by'ibikomoka kuri peteroli byoherezwa ku isoko mpuzamahanga buri munsi, unyuramo utugunguru miliyoni 20 twa buri munsi n'ubundi. Korea y'Epfo yavuze ko rwose itemeranya n'icyemezo cyafashwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyo kwimura intwaro z'ubwirinzi bwa gisirikare zari ziri mu birindiro byayo muri icyo gihugu izijyanye mu burasirazuba bwo hagati. Iki cyemezo gifashwe nyuma y'uko ibirindiro byinshi bya Amerika byo mu Kigobe hari raporo zerekanye ko rwose nta ntwaro z'ubwirinzi bwa misile zihagije byari bifite, kandi ko intambara ya Amerika na Iran imaze iminsi 12 gikomeje. Ubwirinzi nkene ni nabwo bwavuzwe ku bwabaye intandaro y'impfu z'ingabo za Amerika zari
ziri mu birindiro byayo byo muri Kuwait nyuma yo kuraswaho na Iran. Ubwo yari mu nama y'abaminisitiri, perezida wa Korea y'Epfo Lee Jae-myung yavuze ko rwose hari zimwe mu ntwaro zari ziri mu birindiro binini bya Amerika biri muri iki gihugu bya Osani Air Base zajyanywe ku birindiro bya Amerika biri muri Arabia Saudite ndetse na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, United Arab Emirates. Andi makuru avuga ko hagaragaye indege z'ubwikorezi za gisirikare zijya kuri ibi birindiro mu cyumweru gishize, bikeka ko rwose zari zigiye gutunda ibi bikoresho. Perezida Lee Jae-myung yagize ati, twerekanye ko rwose tudashyigikiye ingabo za Amerika ziri muri Korea zimura intwaro z'ubwirinzi bw'ikirere ku nyungu zabo, gusa ni ikintu tudafite icyo twahinduraho. Icyakora yavuze ko mu kwimura izi ntwaro bitazagira ingaruka zikomeye cyane ku bushobozi bwabo mu bijyanye no kurinda ikirere cyabo. Korea y'Epfo ni kimwe mu bihugu bifite ibirindiro binini cyane by'igisirikare bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse byasinye n'amasezerano y'ubufatanye mu kurwanya Korea ya Ruguru nk'igihugu gihanganye ku ntwaro za nucleaire. Habarurwa abasirikare barenga 28,000 ba Amerika ku butaka bwa Korea y'Epfo bafite intwaro zihambaye zirimo n'iza Patriot zizwi ku gusenya ibisasu. Intambara igitangira, Iran yari yateguje ibihugu byose birimo ibirindiro bya Amerika kutazatungurwa n'ibisukwaho ibisasu ku rwego rukomeye cyane, ndetse igihe Amerika na Israel byatangiraga ibitero muri Iran, nayo yihoreye irasa mu bihugu birimo Bahrain, Qatar, Kuwait, Jordania, Arabia Saudite, Iraq ndetse na United Arab Emirates. Byose bikagendana n'imbaraga zikomeye cyane z'umurengera Iran yagiye ikunda kwerekana ku mirongo y'imbere ku rugamba muri ibyo bihugu bigiye bitandukanye, ariko kandi bikanagendana nuko rwose itifuzaga ko ibyo bihugu bikomeza kugenda byifatanya na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni cyane cyane ko rwose Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifashishije bimwe mu birindiro bikomeye cyane biri muri ako karere k'uburasirazuba bwo hagati bigaba igitero simusiga kuri Iran ku itariki ya 28 Gashyantare, cyanasize umuyobozi w'ikirenga wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ahasize ubuzima. Bikanagendana nuko rwose Iran ubwayo ikomeza kugenda igaragaza uburyo ki rwose izakomeza kugenda irinda ubusugire bwayo ndetse no gukomeza guhangana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariho hose, mu gihe rwose zaba zitumva neza impamvu zigomba guhagarika gukomeza gushotora Iran mu rwego rukomeye cyane. Amakuru aremeza neza cyane ko rwose Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma yo gutsindwa ku rwego rukomeye cyane cyangwa se nyuma yo kwerekwa rwose ubwirinzi bwayo bwo mu kirere budahagije mu burasirazuba bwo hagati, iri gufata izo ntwaro z'ubwirinzi zo mu kirere muri Korea y'Epfo ngo ikazizana mu bice bitandukanye by'uburasirazuba bwo hagati kugira ngo bakomeze kugenda bafashwa n'ubwo bwirinzi bwo mu kirere, n'ubundi nk'uko amakuru akomeza kugenda abyemeza. Ndagira ngo nizimbye mu magambo mbashimire mwakoze kubana natwe muri aya makuru magufi yaragezwe muri kano kanya. Ni amakuru menshi cyane agiye atandukanye tuzakomeza kugenda tubagezaho 5 kuri 5. Ngewe nitwa Tuyiringire Ahmed, yitwa Gira Ubuzima TV Special, chaîne ya mbere igomba kubagezaho amakuru menshi kandi yizewe ku gihe. Nimukomeze kugubwa neza, ibihe byiza kuri mwebwe n'abanyu bose aho muherereye hose hirya no hino mu isi muri rusange.